my pants. It complements my shape. They like the way we react every time we hear that. Every time the bass bang, realize it calls your name. Let the beat wind you up and don't stop till your time is up. Get in line now. Wind it up. Wind it up. Come on. Wind it up. Yole, yole, yole. You got to let the beat get under your skin. You got to open up and Don't wow, we wow, woo, wow, wow. Unnuk manna Sufa Aappalaartup aallakaatinneqarnissaanut isiginnaarluarisi. Unnummut Sufa Aappalaartumi sammissavarput Sufa Aappalaartup aallartinneraniit ukiup ataasinngornera. Tassani samminikuusagut tigulaariffigissavagut aammalu NUIF, Nuummi inuusuttut siuarsartut illutaarsimanerat sammilaassallutigu. Kingumut aasiit aamma isiginnaagassiaq naatsoqassaaq. Tamatumunakkut ateqassaaq Tarraq. Aammalu Sufa Aappalaartup naatsoq numeroluu pillugu paasinaajumaarpoq. Wowi isiginnaarumaarparput isikkumiut allanngortinneqartoq, taavalu Zane Sufa Aappalaartumi inuusuttut nutaarsiassaatai Stinep takutikkumaarpai. Takutitassagut aallarnerlugit Sufa Aappalaartumi inuusuttunut nutaarsiassat Zane takulaariartigu. Stina takanna. Give it to mama. Give it, give it, give it to mama. Give it, give it to mama. Kirstine, qujanaq. Nuummi inuusuttut siuarsartut aammalu CISV peqatigiillutik ittoortarneq tunuarsimaarnerlu akiorniarlugit Nuummi inuusuttuaqqanut pikkorissartitseqqammerput. Pikkorissartitsinermi siunertaavoq inuusuttuaqqat sakkussaannik tuninnissaat misigissutsiminnik takutitsinissaminnut imminnullu tatigilernerulernissaannut. Massakkullu peqataanikuup ataatsip oqaloqatigineqarnera takulaariartigu. Pikkorissarneq inuusuttunut siuarsaanermut tunngassuteqarpoq. Inuusuttut amerlanermut imminnut tatiginngitsut. Taava tassuunaatigut immaqa inuttut nukittorsarlutik peqataatitsipput taama. Kikkut pikkorissaqataasinnaappat? Inuusuttut. Imatut paasinngilara inersimasuusinnaanersoq aamma. Kisianni tassani pineqarpoq inuusuttut. Tassa siuariartortut ila pubertetertullu allallu. Suliagut amerlaqaat. Tassa aktiviteteqaannarput assigiinngitsorpassuarnik, immitsinnut ilinniarpugut, aamma pinnguartitsipput, tassami. Immitsinnut nippassarluta selvtillideqarniarsaraluta tassami. Misileraatitsipput assigiinngitsorpassuit. Kikkut ilinniartitsisuuppat? Skuespillereqarpoq taavalu psykolog. Taava taakku peqatigalugit tassa assigiinngitsut pinnguaatikuit misileqarpagut. Pikkorissarnermi suut pissarsiaraagit? Uanga inuttut pissarsiarineruara immaqa imminnut tatiginerusinnaallunga. Taava inuit kikkulluunniit oqaluukkaluarakkit imaluunniit inuit allaniikkaluarama imaluunniit nammineq immaqa isumaga annissinnaanerullugu. Taavalu tassami imminnut tatiginerullunga taama. CISV NUIF-ilu neriuutigaat siunissami taamatut aaqqissuussinerit ataavartumik inuusuttunut ingerlanneqartalissasut. Januaarip naanerani angutit kalaallit Tysklandimi assammik arsarlutik unammersuaqataapput. Inuusuttunillu pikkorilluinnartunik peqataasoqarpoq. Taakkulu ilaat Zane-imi pulaartuuvoq. Tassalu Miki Heilmann. Tikilluarit. Qujanaq. VM-imi peqataalluni qanoq misigisimanerpa? Nuannersorujussuuvoq. Aatsaat taama VM-imi ilaalluni suliluunniit angutini maani pissartanngorniunnermi ilaanikuunani. Taava nuanneqaaq tulluusimaarpoq. Misigisarni suna puigornaannerpaava? VM tamaat puigorunanngilara. Taava aamma målernerit siulleq kingullertut aamma puigorunanngilaq. Nummer 14-imi kiatillip Dios Theodoro isertitani pinavissaa. Mikip tamaasa aneqquajannakkit. Ja! Miki Heilmann! Torrassuaq! Miki Heilmannip isertitaa siulleq. Nuna allatigulluarpaasi? Ja, tyskininngaanniit illersorneqartorujussuuvoq, nuannarineqartorujussuuvoq. Allaat fanklubbiliorsimapput tyskit. Inuusunneq pissutigalugu nuannaartorisimagaatigut taama inuussutigalugu VM-ilerput. Illit nammineq isummat malillugu unamminerit ingerlanerani qanoq isumaqarfigaagit? Isumaqarpunga arsorneq ajunngitsorujussuusoq taama inuussutigalugu aatsaat VM-eqqataasut amerlasuullutik. Taava aamma Brasiliamut Angolamut ajorsalaarpugut. Immaqa pissutigalugu misilittagakippallaalaarput. Immaqa ukiut marluk sisamalluunniit qaangiuppat ajugaaffigisinnaassaagut. Qanga aallartippisi sungiusaqatigiittarlusi, sumilu? Januaarip tallimaani Danmarkimi Silkeborgimi ataatsimoortoq sungiusaqatigiittalerpugut. Taava Frankrigimukarpugut sapaatip akunnera ataaseq qaangiummat. Taava Tysklandimi unammiartoq. Sivikitsuararsuarmik sungiusaqatigiit. Siunissamut suut pilersaarutigaagit? Atuareeruma imaassinnaavoq nunat allanut håndbolderiartunga. Barcelonamukarusussinnaavunga imaluunniit arlaannik klubbi angisuumik. Soorlu suut Barcelona? Barcelona klubbi angisoorujussuuvoq tusaamasakka arsartoqartarami. Taavalu Spaniami klubbi sakkortuujuami angutit unammissut sakkortuunerusarami. Qujanaq apersorsinnaagakkit, siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujan. Kingullermik aallakaatitami unammisitsinitsinni eqqoriaasimasorpassuarnut qujanaq. Eqqoriaanermi akissut eqqortoq tassaavoq Zain isumaqarpoq Sufa aappalaartumi inuusuttunut nutaarsiassat. Taakkunanilu eqqortumik eqqoriaasimasut akornanni makitsissaanga. Tassalu aajuku eqqortumik eqquisimasut. Ajugaasorlu tassaavoq Wilhelm Fontain Sisimiuninngaanniit. William, pilluarit. Ullumikkullu eqqoriaasitsinermi eqqoriarsinnaammat Sufa aappalaartoq qassinik ukioqalernersoq. Taanna akisinnaagukku mailimik nassitsisinnaavutit, tassalu Zain pipa pipa takanna. Kalaallit assammik arsartartui pikkorigaaramik. Assut. Massakkut allarluinnarmut nuussaagut, tassa apeqqut. Qanoq ateqarnerput inuunitsinnut sunniuteqarsinnaava? Tassa Sufa Alapernaatsoq nummeruluumut alapernaatsilaariartigu. Massakkut Tiffany's Omrei silataaniippunga, tassa taqqamaniimmat nummeruluugeq ateqartoq Susaduapat. Alapernaasorsulaariarta, numerologi sunaasoruna? Numerologi naatsumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Ja. Ude i universet, der er der en masse tal. Månen og planeterne, alt er bygget op på tal. De huse, vi bor i, er bygget op på tal. Men vi har bare glemt, at vi mennesker også skal bygges op på tal. Hvert bogstav har en energi, og det giver vores skæbne hen ad vejen. Okay. Okay. Upperisaminngaanniit arlaannik tunngaveqarpa? Nej, det er jo noget, som de gamle præster har brugt i 500 år før Kristi fødsel, okay, hvor de gik ud og lavede nogle horoskoper på de børn, der skulle fødes og alt sådan noget. Så numerologien er meget, meget, meget langt tilbage kendt. Okay. Den har været lagt lidt til side i mellemtiden, så, men de bruger den stadigvæk ude i Australien. Okay. Qanga imaattoq atorneqalerpa? Rigtig i Danmark, der er den blevet taget ind for 25 år siden. Okay. Qanoq aallartippa? Det var Annette Kofod, som jeg har været i lære hos. Hun var meget, meget syg, og da hun sådan nogenlunde blev erklæret rask, så tog hun simpelthen og hankede op i hele sin familie og sine kufferter og sådan noget, og så rejste hun til Australien. Og derude stødte hun på numerologien og fik lært sig numerologien og tog den med til Danmark igen. Nå, okay. Illimmi qanoq numerologi sammilerpiuk? For 6 år siden, der skiftede jeg selv navn, hvor jeg havde det rigtig, rigtig dårligt. Ah, okay. Og jeg tænkte, nu har jeg prøvet så meget alternativ, nu måtte jeg prøve det her. Det var ligesom sidste chance på en eller anden måde, ikke? Og det har altså virkelig hjulpet mig. Ah, okay. Jeg har virkelig fået en dejlig, harmonisk tilværelse. Jeg har jo regnet dit navn sammen, og du hedder jo Vivi Sørensen, det fik jeg at vide den anden dag, så jeg lavede lidt forberedelse på det her nummeroskop. Du har fødselsdag den 11.6.86, og det gør jo så, at du bliver en toer, fordi man lægger tværsummen af sin fødselsdag sammen. Okay. Ud fra dit navn er der hvert et bogstav, og når jeg tæller dem sammen, så giver dit Vivi 14,5, og det betyder, at du har masser af mennesker omkring dig, og du nok skal klare dig økonomisk. Du skal altid finde pengene på de tørre tidspunkter. Okay. Sørensen er et navn, der siger 35,8, og det kender jeg jo rimelig godt til. Så du har været en Sørensen? Jeg har været en Sørensen, og det har jo så gjort, at alt, hvad jeg lavede, det skulle jeg lave forfra. Okay. Tre, fire, fem, seks gange, før det lykkedes for mig. Og det er virkelig sådan et navn, der siger, du er lige nødt til at prøve igen, ikke? Dit nummeroskop, det her, det er dig, og det er auraen, der ligger udenomkring. Jeg har sat dit total deroppe, som du har fødselsdag på. Din navnelinje, den ligger her, og i og med, at du kun har to navne, så kommer den til at ligge ude i auraen. Den ene hedder 14,5, og den anden hedder 35,8. Okay. Og det var dem, som jeg lige tolkede for dig nu her. Du kommer så til at stå på et 13,4, som betyder ny begyndelse. Når vi kigger ud i din aura her, så har du et nital, der betyder power og selvtillid. Når vi kigger herop på det syvtal, så har du utrolig meget spiritualitet med dig. Du ved ligesom, hvad der vil foregå, og du ved, hvilke veje du skal gå og sådan noget. På den anden side, der har du et 10,1, og det betyder, at lykkehjulet, det spinner for dig. At hvad du tager fat i, det lykkes med succes. Okay. Hernede har du et 12,3, og det betyder, at du er lidt offer for andres pres. Du glemmer lidt dig selv indimellem, ikke? Når vi går ind i dit hjertecenter, så har du et ottetal, og det ottetal, det betyder, at du er ret spirituel, men det sidder det forkerte sted. Så derfor så kan du få sådan lidt ondt i brystet, og nogle gange tænke, hvad er det, der sker med mig? Hy her, og trække vejret meget, meget dybt, ikke? Og være sådan lidt opgivende en gang imellem. Okay. I dit solar plexus har du et 12,3, og det er igen det offer for andres pres. Du glemmer dig selv. Og i og med, at du har to af den, så fordobles den jo. Nå, okay. Så det er noget med, at du skal hen og... Ja, jeg kunne anbefale dig at få et nyt nummeroskop, men jeg kan ikke trække noget ned over hovedet på folk. Nej. Men det er tankevækkende, at du har de to ting der, at du tænker meget mere på andre, end at du tænker på dig selv. Okay. I din ryggrad har du et sekstal, og det betyder, at du har utrolig meget kærlighed. Og den kærlighed deler du ud vidt og bredt til alle, men glemmer den lidt til dig selv. Ja. Igen, ikke? Okay. Ottetallet her var totalt spirituel med power på, og det vil sige, at du kan faktisk snakke med den deroppe. Det vil sige, hvad er det, der skal ske i morgen? Og prøv lige at høre her. Jeg ønsker, og jeg beder til, og så videre, og så videre. Så du går lidt og snakker med dem en gang imellem, ikke? Ja. Så alt i alt, når jeg ser hele det her, så har du et liv, der er sådan måske en lille smule forvirrende. Ja. Og du kan ikke rigtig tage beslutningerne her og nu, og du skal lige høre andre, og du skal lige, om, så vil du alligevel noget andet, ikke? Ja, okay. Så det er sådan lidt dit nummeroskop, som det er i dag. Og hvis det er, at du vil have lavet nyt nummeroskop, så kommer det jo så til at se anderledes ud. Ja. Det er så mit nummeroskop, jeg har taget her, med mine rene navne og mine energier. Og der har jeg så kommet nogle navne på, så når du går herfra med et nyt nummeroskop, så kan du gå ind og sige, jamen totallet, det er kreativitet, det er glæde, det er fest og det er farver. Åh, jeg har masser af kærlighed at give af, og det er et uudtømmeligt center, så det vil sige, der er også nok til mig. Jeg har helt ro på i solar plexus, fordi at det er fine energital, der ligger der. Okay. Og jeg har spiritualiteten med mig. Og min navnelinje, den er jo perfekt, fordi jeg kommer til at stå på et 19,1, som hedder solens tal, ikke? Og så har jeg 5 som held, succes og penge, og det kan vi jo altid godt bruge, ikke? Ja. Så det er sådan i store træk. Så man kan faktisk... Taava nammineq numeroskopera kisissinnaavara ajunngitsumik inuuneq anguniarlugu? Nej, nej, det kan man ikke. Fordi det er matematisk udregning, og der ligger utrolig meget i det. Det er jo derfor, jeg har gået på skole og lært og lært og lært. Det var hårdt, fordi at det er menneskeliv, vi har med at gøre. Ja. Og er der bare en eneste lille beregning, det kan jo så betyde død og ulykke, hvis den er forkert, ikke? Okay. Så det er meget, meget, meget bestemte beregninger. Det er meget vigtigt, at det er rigtigt. Vivianimut, salleqaat Vivimut, qujanarsuaq. Ilulissaninngaanniit Arnannguaq Mølleriminngaanniit assimik nassitsinnikuuvugut, taanna eqqumiitsortaqalaarpoq, ata takulaariartigu. Illit taaq assinik eqqumiiginarsinnaasunik peqaruit suuffa aappalaartumut nassissinnaavatsigut. Imaassinnaavorluunniit Skaavissi iluanik filmilianik tissinartunik peqartusi. Taakku aamma takutikkusukkukkit nassiussinnaavatit. Happy birthday, Sofa. Happy birthday, Sofa. Happy birthday, dear Sofa. Happy birthday to us. Sofa ullumikkut, Sofa Aappalaartoq ullumikkut ataasiliigami inuuissiorluni Paninnguaq kaagiliornikuuvoq. Nersaarput. Aa. Ja. Mamaruna. Suputigu kissaateqareerluta. Aa. Aa. Ja. Kissaatitsinnut eqqarsalaarluta. Kaa, uanga amerlasoorujuk. Ja, uanga nalun. Uanga nalun. Kaa. Ja. En, to, tre. Ja. Kina saviuteqarpa? Aa, aana. Massakkullu Sofa Aappalaartup ataasiliinera pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Sofa Aappalaartoq ukioq ataaseq maannamut ingerlasimalereerpoq. Ukiullu ataatsip iluani assigiinngitsorpassuarnik pisoqarnikuuvoq. Una aallakaatitaq ilanngullugu Sofa Aappalaartoq 15-eriarluni aallakaatitsinikuuvoq. Atiorsillu marluusut ilanngukkaanni katillugit 17-eriarluni aallakaatitsinikuulluni. Aallakaatitsisarnerullu kingunerani paasinarsivoq meeqqanit inersimasunit aammalumi utoqqarnit nuannarineqartoq. Matumani tigulaariffigissavarput Sofa Aappalaartup ilisarnaataatut taaneqarsinnaasut. Ilanngutassiaasarsimasut ilaat ukuusarput: Inuusuttut TV-kkut iggaviat, Sunagooq Sumigooq, Sofa Alapernaatsoq, Sammisat allarpassuillu. Ilisarnaatitta annerpaartarigunarpaat isiginnaagassiat naatsut ersinartut. Immaqa taartoq immikkoortoq siulliat isiginnaarutsigu. Qaa? Naata isiginnaaqatiginiartigit? Qaa? Uattaaq qipissaanga. Hallo? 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 Aammalumi quianartut. Suna horoskoperiviuk? Nujapajutit. Uanga imuunerma. Uanga aamma taama illit nujatit pilerinartigisoq. Nalunngilarput illit anaanat tillitooruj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 ussuusoq. Sofa Aappalaartukkormiusugut nammineq isiginnaagassiaraluinnarnata aammali sinerissamiit marloriarluta tigulluarneqartunit unammisitsinikuuvugut. Ukioq 2006 naalersoq inuusuttut aaqqissuisoqarfiat Inuuneq Nakuunermit 10.000 koruuninik qiimmassaammik tunineqarpoq nuannaarutigeqisatsinnik. Aamma ukioq 2006 naalersoq inuusuttut aaqqissuisoqarfianni aqutsisorput Paninnguaq Abelsen KNR-imit suleqatitsialattut toqqarneqarpoq. Aammalu Nuuk FM-imiit taamatut pineqarluni. Tamakkuupput ukioq ataaseq Sofa Aappalaartoqareernerani pisimasut ilamininngui. Aallakaatitat siulliit ilaanni Vivip Nuummi inuusuttut siuarsartut illutaassartik piareersaleruttoraat ilanngutassiarivaa. Qanorlu inerneqarsimanersoq takulaariartigu. Illu iserfigiuminartorujussuuvoq nuannerlunilu. Illutaarnerlu pillugu Nuummi inuusuttut siuarsartuni aqutsisooqataasoq Helena Berthelsen apersussavarput. Inuusuttut siuarsartut nutaamik illutaarnissaat qanga pilersaarutaalerpa? Tassa aallartikkattali ukioq siulleq eqqarsaat taanna takkuppoq. Taava tassa sinnattorput taamaalilluta alliartuaarterusuussaarparput. Kisianni tassa oqartariaqarpugut ukiup ataatsip ingerlanerinnaani aningaasat katersukkagut naammassisimavugut taavalu taamaalilluta imaluunniit ukiup ataatsip affarlu. Taava taassuma ingerlanerani sananeqarlunilu piareersaasiorneqarlunilu ammarneqarpoq. Ila, tassa imaappoq ukiut taakku ukiualunnguit ingerlanerani illutaarpugut. Kisianni tassa illuinnaq soqanngitsoq. Aningaasat atorpagut illu kisiat suliaralugu imaqanngilaq. Ila, inuusuttut iserput maanga pilersaarutitik aallaavigalugit illu imaqanngitsumik. Kisianni ingerlariaqqissaarfissarput unaavoq ikioqatigiilluta immersortussaallutigu. Aamma massakkut tassa taanna takusinnaavarsi aallarterikkataareerput. Takusinnaavatit ukua soorlu sungiusarlaalersoq aatsaat. Ila. Taava tassa. Nutaajaqqat taava tulliani takutissapput. Ila soorlu taakkua una initugaluarpoq kisianni allanik sulisoqartillugu aamma taamatut agguataarpara. Tassa. Manna ini atisanik ilusilersuiffissatut pilersinniagaavoq. Taava aana tassa multimediami aamma tassa ingerlatitsigatta ila. Tassa kisianni una aana meeqqat inuusuttuaqqat tassani assigiinngitsunik sammisaqarsinnaapput, internetsimut attaveqaatit suliaqarsinnaapput, projekteqarnerminni paasiniaasinnaapput tassanngaanniit. Tassa ullaarnganiilli taanna atortarpaat aamma tassa unnummut aamma takkutissapput, soraarnermi kingorna. Kaffiinnguarput aana. Tassa taanna massuma qeqqassaa, inuusuttorpassuit qeqqassaa, soqanngingajappoq massakkut, kisianni tassa aallartisarpugut taakkua aallaavigalugit pisiassamininnguit ila. Tassa kisianni peqqinnartoq aallaavigaagut maani. Tassa taanna nipilersortarfik, Rummet i et rum. Ila, taama taasarpaat. Tassa ingerlajuaannaavipput tassani taava allaat ima ulikkaartigaa massakkut ulloq. Ila, uagut soraalaaginnartugut tassa takkuttalissapput. Ja. Immaqa 80 missaaniippoq nipilersortartut. Gruppit ataatsimut katikkutsigit. Assut. Ja. Taava. Tassa manna imaat sukkilinik aasaru. Containersuaq silatitsinniippoq sukkilinik ulikkaarpoq. Taava tassa manna piareersarfiussaaq assigiinngitsunik taavalu aamma massakkut ukiuunerani snowboardertartut ikani skatinik sananikuugamik assigiinngitsunik taava tassa maani sisoraatilik aaqqissuuttarpara aamma. Ja. Una sulliviuvoq ila piareersarfiulluni aammalu asuliinnaanngitsumik anguniagartalimmik. Taamaattumik sunaagaluartorluni eqqarsaat, inuusuttut eqqarsaatigiguniuk. Takkussinnaavoq maani oqarluni tusaalaaritsi kikkut taakku taakkununnga suliaqarpat. Silarsuarmi verdensmesterskabimi ilaaniarpugut inuusuttut oqarput, qitittartut. Qanorlu taanna angussuarput. Anguarput. Ilaapput. Ila oqaluttuarisaanik annertugaluassusia. Sumiinneq eqqarsaamminngaanniit piviusunngortinnerani. Nanda qujanaq. Takoreerparpullu sammisaq. Massakkut allarluinnarmut nuulerpugut, ilinniartitsisunngorniaq Wowimi isikkua allanngortinneqartoq takuleratsigu. Wow. Stina, piukkunneqarsimasoq una 46 ukiulik arnaq. Taanna allanngortissallugu piukkunnaq. Katorra. Ja. Qaqugu taava? Tassa alakkalerpara aatsaannguaq sianerfigaara taanna imaat siunnersuuteqarsimasoq. Pissanganaq. Ila. Torrak. Alakkalerpara. Torrak. Takuss. Ja, tassa Uskimut apuuppugut massakkut. Meeraqalerpoq naluara qanoq parnuuna pissarsiarnersoq. Hallo, aperinarlassi. Ima parnuuna nalunngilisiuk sumiinnersoq? Ikani aajuna. Okay, qujanarsuaq. Aajunagooq. Alakkalaartigu. Hallo-kkut. Parnuuna sorliunerpoq? Halai, Kirstine. Parnuuna. Ja. Tassa maanngarpunga siunnersuutigisarsi pillugu, Hansina. Okay. Qanoq ilillusi una siunnersuutigassiuk? Sufa aappalaartoq kingullermik isiginnaaratsigu taava taanna WOW-i takugatsigu. Taava eqqarsalersimagama siunnersuutigerusullugu. Piukkunnarami. Assut piukkunnarami. Sunartaa pillugu siunnersuutigivisiuk? Siullermik Hansina kisimiittuunera taava tallimanik meeraqartuunera pissutigalugu imminut piffissaqarfigivallaarneq ajorami meeqqanik piffissaqarfigerusullugit taamaattumik nuannaartikkusullugu. Massakkummita sumiippa? Massakkut immaqa ilinniarfissuarmiissinnaavoq, ilimagivara. Alakkassavarput. Qaa. Haluu. Hej. Kirstina. Toqqagaavutit tassa massakkut allanngorsartinnissannut. Qujanaq. Atuaqatippit siunnersuutaat taanna toqqaratsigu? Qujanaq. Naa. Ja, tassa massakkut nujalerisussat taavalu pinnersaasussat atisanillu taarsiisussat piareersimavoq. Qujanaq tupaqaaq. Tassa pukkimut isiliinnaqaagut. Nujalerutiliuk. Naa, pissanganaq. Haluu. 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 Hansina. Tikilluarit. Qujanaq. Helena. Tikilluarit. Qujan. Helena. Suliassartaa ilinnut tunniutiinnarpoq. Ilaa. Taava suli. Hansina takanna kavaja. Toqqassuanngornissama tungaanut qalipaataa ataanerniassaaq. Talligaluassanat. Tallissanat. Massakkut pinnersartinnassavarput. Asta, pinnersaasussaavutit? Ja. Qanoq pinnersarniarpiuk? Ja, bruncreme atorpiassanngilara foundationi. Kisianni aappalussaammik, singorsaammik, uluaat ataatigut immaqa saniorpasitsilaarlugu kiinaa. Taavalu qallui immaqa nutsulaarlugit qalipalaarlugillu. Øjenskyggilissavara, taava mascararlugu, taava liipi nujaanut qalipaataanut tulluarlugu. Bigger than your lies. You're concealed but still so wonderful, so magical. Blinding my forehead, and I see if it's me. Ja, Salon Bukkimeeratta massakkut InFashionimut iserpugut. Malinnariarsinga. Hej, Kirstine. Aasiimma. Aajuna tassa ullumi atisaat taarsigassagut. Aa. Ja, ikiorsi. Ja. Torrak. Qanoq isumaqarpit? Qanoq. Tappua. Maanga. Luppasinnerulertut. Tanala. Taalo. Nalunngisatit. Naa, qilanaarnaq qanormi issappat. Pissanganaq. Alakkanersavat? Ja. Massakkut. Hansine Elling, massakkut qanoq ippit? Imersuisimasut parnuunik atuaqatikka, praktikkeqatikka, qujaffigerusuppakka. Tassa nuannaaqqaanga soorlu. Qujanaq. Massakkut WOW-iminngaanniit qujarunga, qujanarlu isiginnaarassi. Illittaaq siunnersuutissaqaruit namminerluunniit nalunngisannik ilaquttannilluunniit tupallatsitserusukkuit uunga allassinnaavutit. Eqqaamallugu qanorluunniit siunnersuuteqarsinnaagavit assersuutigalugu aappat katinniarlugu tupatsikkusullugu siunnersuutigisinnaavat imaluunniit ikinngutippit arlaat nalusaanik filmiliarerusukkukku siunnersuutigisat erseqqissumik nassuiarlugu nassiussinnaavat. Wow! Takoqqammerparput. Ja. Massakkut alianaarluta ersinartumik isiginnaassaagut. Massakkut taanna takusassarput ateqarpoq Tarraq. Maaniilaallaraanni qanoq pinerpoq matoreeralugu. Qanoq naalakkersuisoq ataaseq kisimiitittarlugu naalakkiarpoq. Nukappiaq angutit. Imaappoq ilaarusunnersoq aperissavat. Qaa, aperinik. Kiti, naalakkersuitilerit ilaassavit? Ja, uanga amerlajaarusuppunga. Sivikitsumik? Ersivik? Ajunngilarmi? Piareerpit? Aajuna, naammassiliippara. Arnartagut naalakkersuippasuttunngooq ilaarusunngilisi? Ila nuannissaqaraangaasi ilaarnanga. Ja. Yes. Una, panertipallalaarli. Maa takuneqartarsimagami arnaq paarnertoq qernertuinnarnik atisalik. Alianaagaasik tunngoraloq. Ii. Issaarsimapput piukkoortukasiillutik. Wow. Ajugaassamaat pillutik immaqa. Ertorpaatit. Ajorsartaalerpisi? Ajorsarunanngitsugut. Ilumut. Aallartita. Ja. Tremi. En, to, tre. Ajorpoq. Ajorpoq. Aatsaat. Aatsaat. En, to, tre. Nå, uanga naalakkalerpara. Naalakkissavara. Una naneruutigeriarlugu. WC-mukassaatit. Taava una tigummillugu anartarfimmukassaatit. Taava tarrarsuup qiviassavat pingasoralu aperilutit inoqarpa? Kiserratsaavissuaq. Ai, ja, nå. Amen. Tigutinniaqinak. Inoqarpa? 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 Ukiut marlunngorput akkiisut. Malussaarnikuunngillat. Tusarsiu. Ila. Pipa. Aajuna allappoq. Angerlaannarpoq. Allassinnaanngilaq mobilia paaraara. Illu. Aana. Naalli. Mobilia. Qaa, ilumut aajuna aatsaat allappoq. Nå, uani takkusaavarput besked, afsendte beskeder. Nå, allassimanngilaq. Takkoriaruk Pipalumminngaanniit aatsarluinnaq. Allaasimas immaqa. Ai, ataasiinnaq Pipalumminngaanniit. Ai. Inaanilliarpaluttoq. Tusaavisiuk? Sallunngilara. Saariniaannaq. Taa? Oi. Ualikkalerpara. Sunamiguam tusassavara. Asiliun ersisaarinni. Nammineq usiutigikkami. Christina! Piarinase! Kaa ilua unnuaq naavillugu maani sulinani fjernsynerusaarluni. Taakku kiserqatsaamik suleriussaaq. Freeriartoq. Soorunami ataatsikkorsiorpaa. Eqqumi. Uu, tarraq quilartaammernaq. Piffissaq ingerlapallammat suuffaappalaartoq tamaanga naasariaqalerpoq, ullumikkut qujanaq. Uunga allaffigisinnaavatsigut. Ding, ding, ding. Nittartakkatsinnut taama pisoqarnikuuvoq, tassa aallakaatitat aallakaateriikkat takusinnaalernikuugassigit. Tulliani takuss. Peace, sagde. Kalaallit assammik arsartartui pikkorik. Illit. Aa, kinaalu. Sorry. Aatsaat. Taava massakkut allarluinnarmut saalerpugut. Wow-imi ilinniartitsisoq isikkua allanngoruloortoq. Aa, ilinniartitsisuunngilaq, aatsaat. Wow! Takoqqammerparput. Massakkut sumut isigissanerlugu naluara. Uunga, okay. Massakkut Nuummi inuusuttut siuarsartut illutaavata. Naalakkersaasinnaavugut. Qaa? Nukappiaq angutillu. Nukappiaqqamik taava. Aa, ingerlaannarsimasialuaratta. Aatsaat. Ajorula. Suuffa aappalaartoq aningaasaliiffigineqanngilaq. Taava.